Di sebuah bilik kecil di Seremban, di mana cahaya matahari hanya menembusi celah-celah atap zinc yang berkarat, seorang gadis kecil berdiri di hadapan cermin retak sambil menggenggam mikrofon mainan yang dibuat daripada botol air kosong. Suaranya halus, tetapi bergetar dengan semangat yang jauh lebih besar daripada tubuh mungilnya. Itulah suara pertama yang kemudian menggema di pentas besar negara. Suara yang lahir dari kesempitan, dari perjuangan, dari keyakinan bahwa musik mampu menyelamatkan jiwa yang penat. Tiada siapa menyangka gadis kecil itu suatu hari nanti akan dikenali sebagai Siti Nordiana, ikon ketabahan yang meniti dari lumpur ke cahaya. Malam-malamnya dahulu tidak diiringi cahaya lampu mewah, hanya ditemani lilin kecil dan suara cengkerik yang menyanyi di luar jendela. Ibunya bekerja siang dan malam, sementara Siti kecil sering membantu menjual kue di pasar pagi, membawa senyum yang menutupi lelah. Setiap sen disimpan bukan untuk keseronokan, tetapi untuk satu impian, mikrofon sebenar, pentas sebenar. Ketika rakan seusianya bermain kejar-kejar di halaman, dia duduk di bawah pokok rambutan, menyanyi perlahan seolah-olah dunia sedang mendengarnya. Dalam setiap bait lagu, terselit doa agar nasib berubah, agar suatu hari nanti hidupnya tidak lagi diukur dengan kekurangan. Dunia hiburan yang menantinya tidak mudah. Siti melangkah ke kota besar dengan beg kecil dan hati yang penuh harapan. Dia menempuh malam-malam tanpa tidur, ditolak dari satu uji bakat ke satu lagi, dan pernah hampir berputus asa. Tetapi ada sesuatu dalam dirinya yang enggan menyerah. Mungkin kerana dia tahu, di balik segala keperitan itu, ada sinar yang menunggu. Setiap lagu yang dinyanyikan bukan sekadar nota, tetapi nadi. Setiap tepukan kecil dari penonton menjadi bahan bakar untuk terus melangkah. Dia bukan hanya ingin terkenal, dia ingin hidup, ingin memberi makna kepada setiap luka yang pernah dirasai. Tahun demi tahun berlalu, dan perlahan-lahan nama Siti Nordiana mula berputik di hati peminat. Dari penyanyi kampung menjadi bintang kota, dari baju murah menjadi gaun berjenama, dari penginapan kecil menjadi rumah indah yang berkilau di atas bukit. Namun, di balik segala kemewahan yang kini melingkarinya, kereta mewah, jemputan ke karpet merah, wajah di papan iklan, masih tersimpan bayangan gadis kecil di bawah pokok rambutan itu. Setiap kali dia berdiri di atas pentas dengan lampu sorot menyilaukan wajahnya, Siti tahu, cahaya itu bukan hadiah, tetapi hasil dari setiap titis peluh dan air mata yang pernah jatuh ke tanah. Kini, di usia matang dan berjaya, Siti Nordiana sering termenung di balkoni rumah mewahnya, memandang ke langit malam yang penuh bintang. Kadang-kadang dia tersenyum sendirian, mengingat bagaimana dulu dia hanya mampu menatap bintang melalui jendela sempit. Bagaimana aku sampai ke sini? Pertanyaan itu selalu bergema di hati. Bukan jawaban yang dia cari, tetapi kesedaran bahwa setiap langkah, sekecil apapun, telah membawa dirinya ke tempat di mana dia sepatutnya berada. Namun, di antara semua kilauan itu, dia tidak pernah lupa dari mana dirinya datang. Di setiap konsert, di setiap temu bual, dia selalu menyebut nama ibunya, kampungnya, dan masa lalunya. Kerana bagi Siti, kemewahan sebenar bukanlah emas di tangan atau rumah besar di puncak bukit, tetapi kemampuan untuk mengingat akar, untuk bersyukur, walau hidup telah berubah wajah. Kadangkala, ketika lampu pentas padam dan tirai ditutup, dia kembali menjadi gadis kecil yang sama, menatap cermin, tersenyum pada bayangan sendiri, dan berbisik pelan, "Aku berjaya, tapi aku tidak pernah lupa." Dan malam itu, di dalam keheningan yang hanya dipecahkan oleh desiran angin, dia memejam mata dan membiarkan ingatan melayang jauh, kembali ke suara cengkerik, bau kuih panas, dan senyum ibunya yang penat tapi bahagia.
Dunia di sekelilingnya kini berkilau, namun di dalam hatinya, sederhana masih menjadi rumah. Dalam diam, dia tahu perjalanan itu belum berakhir. Mungkin esok, mungkin lusa, akan ada lagi cabaran yang menunggu. Tetapi tidak mengapa, kerana gadis kecil dari Seremban itu sudah terbiasa berjalan di antara gelap dan cahaya. Dan di sanalah, di antara dua dunia itu, antara kemiskinan semalam dan kemewahan hari ini, terletak kisah sebenar Siti Nordiana. Kisah tentang keyakinan, ketabahan, dan cinta yang tidak pernah pudar terhadap hidup. Di sebuah kampung kecil di pinggir Seremban, suara ayam berkokok sering menjadi jam penggera bagi keluarga kecil yang hidup dalam serba kekurangan. Rumah papan usang mereka berdiri di hujung lorong tanah merah, dikelilingi semak yang tumbuh liar dan bau asap kayu bakar yang menandakan pagi sudah bermula. Disinilah Siti Nordiana, yang ketika itu masih anak kecil dengan rambut kusut dan senyum polos, belajar erti hidup, erti bertahan, dan erti mimpi. Setiap pagi, ibunya akan bangun lebih awal daripada cahaya matahari. Dengan kain batik yang sudah pudar warnanya, beliau menyalakan dapur arang sambil menyusun kuih muih ke dalam bekas plastik. Kuih itulah sumber rezeki mereka. Siti membantu mengikat bungkusan, memegang tangan ibunya ke pasar sambil menatap langit yang masih kelam. Kadang-kadang, dia menatap wajah ibunya yang basah peluh, lalu terdetik dalam hati kecilnya. Suatu hari nanti, aku akan ubah hidup ini. Aku akan buat emak tersenyum, tanpa perlu bekerja sekeras ini. Sekolah bagi Siti bukan tempat untuk bergaya. Bajunya sering bertampal, kasutnya longgar sebelah, dan beg sekolahnya hanyalah hasil tangan ibunya dari kain terpakai. Tapi di balik semua kekurangan itu, dia membawa sesuatu yang tidak ternilai, suara dan semangat. Di waktu rehat, sementara kawan-kawan lain bermain, Siti sering duduk di bawah pokok jambu batu dan menyanyi perlahan. Suaranya kadang-kadang tenggelam oleh bunyi riuh sekeliling, tapi siapa yang mendengar pasti akan menoleh. Ada sesuatu dalam nada suaranya yang tulus, mentah, dan menyentuh jiwa. Namun, hidup tidak pernah mudah bagi mereka yang bermimpi besar. Pernah satu ketika, hujan turun lebat. Atap rumah mereka bocor di banyak tempat. Siti dan ibunya menadah air hujan dengan baldi, sambil ketawa kecil menutupi perasaan sedih. Malam itu, ketika ibunya sudah tertidur, Siti duduk di penjuru rumah, menatap radio tua yang mereka beli dari kedai barangan terpakai. Radio itu sering rosak, tetapi bila ia berbunyi, dunia Siti seakan berubah. Dari situ, dia mendengar lagu-lagu penyanyi terkenal, Ziana Zain, Fauzia Latif, dan Siti Nurhaliza. Suara-suara yang baginya seperti pintu menuju dunia lain. Dia akan menutup mata, membayangkan dirinya di atas pentas besar dengan lampu sorot menyinari wajahnya. Kadang-kadang, dia meniru gaya penyanyi yang didengarnya, menggunakan botol air kosong sebagai mikrofon. Inilah pentas aku, bisiknya kepada diri sendiri, sambil berdiri di tengah bilik sempit yang hanya diterangi cahaya pelita. Mimpi itu menjadi satu-satunya hal yang membuatnya tidak takut pada hari esok. Waktu berlalu, dan kehidupan tetap keras. Ada hari di mana mereka tidak cukup uang untuk membeli beras, hanya makan ubi rebus atau nasi kosong dengan garam. Tetapi di sebalik semua itu, suara Siti tidak pernah padam. Dia menyanyi setiap hari, di dapur, di sungai, bahkan di jalan ketika membantu ibunya menjual kuih. Orang kampung sering berkata, budak ni suara dia lembut macam air, tapi kuat, ada semangat. Kata-kata itu menjadi bahan bakar bagi jiwanya yang masih muda. Malam-malam sepi menjadi teman paling setia. Ketika dunia tertidur, Siti suka keluar ke laman rumah, menatap bintang dan mendengar semilir angin menyapa daun. Jauh di kejauhan, dia mendengar bunyi musik dari rumah jiran yang memiliki radio lebih besar. Lagu-lagu itu seolah berbisik padanya, seakan berkata,
Jangan berhenti, terus nyanyi, walaupun tiada siapa mendengar. Ada kalanya dia menangis diam-diam kerana keletihan. Dunia anak kecil seharusnya diisi dengan tawa, tetapi dunia Siti diwarnai dengan tanggung jawab dan kerinduan. Kerinduan kepada sesuatu yang belum pernah dia miliki, kemewahan, kesenangan, dan peluang. Namun dari setiap kesempitan, dia belajar sesuatu, bahwa kebahagiaan bukan datang dari harta, tetapi dari keberanian untuk tidak menyerah. Ketika rakan-rakan lain bercita-cita menjadi guru atau juru rawat, Siti menulis satu-satunya cita-cita di buku nota lusuhnya. Aku mahu jadi penyanyi terkenal. Tulisannya goyah, tetapi keyakinannya tidak. Ibunya hanya tersenyum setiap kali membaca kata-kata itu, separuh bangga, separuh bimbang. Dunia hiburan bagi orang kampung seperti mereka hanyalah mimpi jauh. Tetapi bagi Siti, itu adalah janji. Janji kepada diri sendiri bahwa dia akan keluar dari lingkaran kemiskinan. Satu peristiwa kecil pernah terukir di ingatannya. Malam ketika kampung mereka mengadakan majlis kenduri. Seorang penyanyi jemputan tidak dapat hadir, dan ketua kampung bertanya jika ada sesiapa mahu menyanyi. Semua orang diam. Siti, yang ketika itu baru berumur 9 tahun, mengangkat tangan perlahan. Orang-orang dewasa tertawa kecil, tapi dia tetap melangkah ke depan. Dengan suara yang gemetar namun jujur, dia menyanyikan lagu Bukan Cinta Biasa. Ketika bait terakhir selesai, suasana sunyi, lalu disusuli tepukan panjang. Sejak malam itu, sesuatu berubah. Orang mula memanggilnya Nana Kecil, dan dia tahu, itulah permulaan takdirnya. Namun, selepas pentas kecil itu, kehidupan tetap kembali ke realiti. Baju sekolah basah kerana hujan, kerja rumah yang menimbun, dan perut yang sering lapar. Tapi kini, setiap kali radio berbunyi, dia tidak lagi hanya mendengar, dia belajar. Belajar teknik, nada, dan perasaan. Dia menjadikan setiap lagu sebagai guru, setiap kesulitan sebagai ujian. Dalam hatinya, ada satu keyakinan yang tidak pernah padam. Suatu hari nanti, suaraku akan keluar dari radio ini. Orang lain akan mendengarnya, seperti aku mendengar mereka hari ini. Dan keyakinan kecil itu, di tengah malam yang panjang dan gelap, menjadi cahaya pertama yang menuntun langkahnya menuju dunia yang lebih besar. Siti Nordiana mungkin belum tahu waktu itu bahwa perjalanan menuju kemasyhuran akan penuh air mata dan pengorbanan. Tapi dari rumah papan yang hampir roboh itu, seorang bintang telah mula bernafas, perlahan, pasti, dan dengan seluruh cinta yang ada. Ketika Siti Nordiana menginjak usia remaja, dunia kecil di Seremban terasa semakin sempit. Suara hatinya makin kuat memanggil. Suara yang berkata bahwa hidupnya tidak boleh berhenti di situ. Dia ingin keluar, menakluk dunia, meskipun belum tahu bagaimana. Dengan berbekalkan sedikit wang hasil simpanan ibunya dan segenggam harapan, Siti meninggalkan kampung halaman menuju Kuala Lumpur. Di stesen bas yang ramai dan penuh kebisingan, dia berdiri dengan beg lusuh di tangan, mata memandang jauh ke arah bangunan tinggi yang berdiri megah. Inilah tempatnya, dia berbisik, tempat aku akan mula semula. Namun, kota itu tidak menyambutnya dengan hangat. Tiada yang menunggu di terminal, tiada keluarga untuk ditumpangi, tiada tempat berlindung selain bilik kecil yang disewakan bersama 3 gadis lain yang juga datang mengejar impian. Hari-harinya bermula dengan mencari kerja sambilan, mencuci pinggan di restoran, mengelap meja di kafe, malah kadang-kadang menjadi pembantu di kedai pakaian. Gajinya kecil, cukup-cukup untuk makan dan bayar sewa. Tapi setiap kali dia mencuci pinggan, dia akan bersenandung pelan, membiarkan irama mengalir di antara bunyi sudu garpu dan air paip. Dan entah bagaimana, setiap kali dia menyanyi, rasa letih itu seakan hilang. Ada malam di mana dia berjalan kaki pulang dari kerja, melalui lorong-lorong gelap yang hanya diterangi lampu jalan samar.
Dalam kesunyian kota itu, dia sering berbicara dengan dirinya sendiri. Kalau aku menyerah sekarang, siapa yang akan percaya pada mimpi aku? Tiada jawaban, hanya bunyi derapan langkah di jalan basah. Tapi pertanyaan itu membuatnya terus maju. Beberapa bulan kemudian, peluang kecil datang. Seorang pelanggan tetap di restoran tempat dia bekerja. Seorang pemuzik tua bernama Pak Rahim sering memperhatikan Siti menyanyi sambil mencuci. Suaranya jernih, seolah tidak terjejas walau penat bekerja seharian. Suatu petang, Pak Rahim menghampirinya. "Anak, suara kamu ni bukan suara biasa. Pernah fikir nak cuba menyanyi betul-betul?" Siti terdiam. Kata-kata itu seperti pintu yang terbuka sedikit. Saya tak tahu nak mula dari mana, Pak. Datang ke kedai kopi hujung jalan malam Jumaat. Ada orang buat persembahan kecil. Cuba nyanyi satu lagu. Malam itu, Siti berdiri di atas pentas kayu sempit dengan lampu berwarna kuning kusam. Tangannya menggigil, tapi ketika musik mula dimainkan, sesuatu di dalam dirinya menyala. Lagu yang dinyanyikannya bukan sempurna, tapi jujur. Setiap nota membawa kisahnya sendiri tentang kemiskinan, perjuangan, dan harapan. Di akhir persembahan, tepukan tangan bergema. Tidak ramai yang menonton, tapi bagi Siti, itu terasa seperti sorakan dari seluruh dunia. Dari malam itu, dia mula menyanyi di pelbagai tempat kecil. Kafe, majelis kenduri, malah di acara amal. Kadang-kadang dia tidak dibayar, hanya diberi makan malam dan sedikit ongkos taksi. Tapi dia tidak mengeluh. Setiap pentas adalah pelajaran. Setiap penonton adalah guru. Dan setiap penolakan adalah bahan bakar baru. Namun, jalan menuju impian tidak pernah lurus. Siti beberapa kali gagal dalam uji bakat besar. Pernah suatu kali dia berjalan pulang dari studio rakaman dengan mata bengkak. Produser yang menilainya mengatakan, "Suara awak bagus, tapi bukan jenis yang boleh jual album." Kata-kata itu menusuk lebih dalam daripada pisau. Malam itu dia menatap cermin di bilik sewa, mengulang kata-kata itu sambil tersenyum pahit. "Bukan jenis yang boleh jual album, ya?" Dia memejam mata, berjanji akan buktikan sebaliknya. Setiap kali ditolak, dia bekerja lebih keras. Dia belajar teknik vokal sendiri, mendengar kaset lama berulang-ulang, mencatat cara penyanyi lain bernafas, dan mengawal nada. Dalam setiap kekalahan, dia menemui kekuatan baru. Kadang-kadang, ketika tidur di atas tilam nipis, dia bermimpi dirinya berdiri di atas pentas besar, lampu berkelip, ribuan orang bersorak. Dan setiap kali terjaga, meski realiti tidak seindah mimpi, dia tersenyum dan berkata dalam hati, "Aku akan sampai ke sana." Bertahun-tahun berlalu, Siti semakin matang, semakin sabar. Hingga satu hari, langkah kakinya membawa ke sebuah pertandingan nyanyian kecil yang dianjurkan oleh stesen radio tempatan. Dia hampir tidak mahu mencuba kerana sudah terlalu banyak kekecewaan, tapi dorongan dari rakan serumah membuatnya akhirnya hadir. Dia memilih lagu yang sederhana, bukan untuk menunjuk kehebatan, tetapi untuk menyampaikan perasaan. Ketika dia menyanyi, seluruh dewan menjadi senyap. Tiada tepukan, tiada bisikan, hanya keheningan yang syarat emosi. Dan saat lagu berakhir, air mata jatuh di pipi beberapa penonton. Dalam kalangan juri hari itu, ada seorang lelaki bernama Encik Razman, seorang pengurus muzik yang telah lama mencari suara jujur, bukan sekadar kuat atau indah, tetapi tulus. Usai pertandingan, dia menghampiri Siti. "Awak tahu tak kenapa semua orang senyap tadi?" Siti menggeleng, "Sebab mereka dengar cerita hidup awak dalam lagu itu. Suara awak bukan sekadar suara, ia hidup." Kata-kata itu menjadi buka pintu sebenar dalam hidupnya. Encik Razman memperkenalkan Siti kepada beberapa penerbit dan membantunya rakam demo pertama. Ia bukan perjalanan yang tiba-tiba mulus. Ada banyak malam dia terpaksa ulang rakaman kerana studio murah yang disewa sering mengalami gangguan elektrik. Tetapi untuk Siti, itu tidak apa-apa
karena setiap detik terasa seperti doa yang akhirnya didengar. Ketika lagu pertamanya akhirnya diputarkan di radio, Siti sedang mencuci pakaian di belakang rumah sewa. Dia hampir tidak percaya ketika mendengar namanya disebut oleh penyiar. Lagu seterusnya dari bakat baru tempatan, Siti Nordiana. Air matanya mengalir tanpa sedar. Suara yang dulu hanya bergema di rumah papan kini mengalun di seluruh negeri. Dia berlari ke dalam rumah, menjerit kecil, memeluk ibunya di telepon sambil teresak. "Mah, suara Nana dah keluar kat radio, Mah." Itulah momen di mana segala jerih payahnya menjadi nyata. Tapi meskipun pintu dunia hiburan terbuka, Siti tidak lupa daratan. Dia tahu, setiap bintang yang bersinar pun bisa padam jika lupa dari mana cahaya itu datang. Dia terus bekerja keras, menghadiri kelas vokal, memperbaiki penampilan, belajar komunikasi. Dalam dirinya masih ada sisa ketakutan lama, ketakutan akan kehilangan segalanya. Tapi kini, dia tahu cara menaklukkannya. Dengan terus melangkah, walau langkah itu kecil dan penuh luka. Dan di tengah dunia hiburan yang gemerlapan tapi penuh persaingan itu, Siti menemukan kekuatannya, ketulusan. Ketika yang lain mengejar glamour, dia memilih untuk tetap jadi dirinya sendiri. Dan mungkin itulah sebabnya, dari ratusan suara yang datang dan pergi, suaranya masih diingat. Suara seorang gadis kampung yang pernah berdiri di tepi jalan, bermimpi di bawah bintang-bintang, dan tidak pernah berhenti menyanyi. Bahkan ketika tiada siapa mendengar, lampu-lampu kota yang dulu hanya menjadi impian kini, menjadi bagian dari kehidupan sehari-harinya. Dari rumah papan usang di Seremban, kini Siti Nordiana tinggal di sebuah banglo mewah di pinggir Kuala Lumpur, dengan taman yang luas dan kolam renang berkilau di bawah sinar bulan. Di ruang tamu yang megah, potret dirinya menghiasi dinding, senyum yang menawan, gaun rekaan mereka terkenal, wajah yang tampak sempurna di mata dunia. Namun, di balik setiap senyuman itu, ada jejak kelelahan yang hanya dapat dilihat jika seseorang cukup dekat untuk menatap ke matanya. Setiap pagi kini bukan lagi tentang berlari ke pasar menjual kue atau mencuci pinggan di restoran, tetapi tentang panggilan dari pengurus, sesi rakaman, pemotretan, dan jadwal persembahan yang tidak pernah berhenti. Siti berjalan dengan kasut berjenama, dikelilingi oleh kamera dan sorakan peminat. Dunia menamakan itu kejayaan, namun bagi dirinya, kadang-kadang ia terasa seperti sangkar yang berkilau. Di antara tepukan dan kilatan kamera, dia sering bertanya dalam hati, adakah aku benar-benar gembira? Atau sekadar memainkan watak yang dunia mahu lihat? Perubahan hidupnya begitu drastik, hingga kadang-kadang dia sendiri sukar mempercayai. Dari baju murah menjadi gaun couture, dari bus mini menjadi kereta sport, dari roti kering menjadi makan malam di restoran eksklusif. Tetapi di setiap perubahan ada sesuatu yang hilang. Keheningan, keaslian, dan wajah-wajah lama yang dulu bersamanya. Orang-orang yang pernah berkongsi kelaparan dengannya kini menjauh, ada yang cemburu, ada yang merasa kecil di hadapan kejayaannya. Dia masih ingat satu malam ketika pulang dari persembahan besar di Istana Budaya. Di dalam kereta mewahnya, diapit oleh lampu neon kota, Siti menatap keluar jendela, melihat sekilas seorang wanita tua menjual bunga di tepi jalan. Sekilas, dia teringat wajah ibunya di pasar suatu masa dahulu. Perasaan hangat bercampur pedih menyesak di dadanya. Dunia telah berubah, tapi kenangan itu masih hidup. Seolah mengingatkannya bahwa kemewahan tidak pernah dapat menghapuskan asal-usul. Di dunia hiburan, namanya menjadi sinonim dengan kejayaan, tetapi juga dengan gosip. Ada masa dia dituduh sombong, dikatakan berubah, bahkan difitnah kerana hubungan profesional dengan rakan artis lelaki. Setiap kali nama dan gambarnya muncul di tabloid dengan tajuk sensasi, Siti hanya mampu menarik nafas panjang.
Dia tahu inilah harga dari cahaya yang dia kejar. Dalam diam, dia belajar seni paling sulit, seni untuk diam dan memaafkan dunia yang tidak selalu adil. Malam-malam di pentas besar terasa indah, tetapi ketika lampu padam dan tirai ditutup, keheningan menyambutnya kembali. Di bilik besar yang sunyi, hanya suara penghawa dingin menemani. Kadang-kadang dia terbaring di ranjang empuk, menatap langit-langit sambil bertanya, "Adakah ini yang aku impikan dulu ketika berdiri di bawah pokok rambutan?" Hatinya menjawab dengan diam. Ada juga masa di mana dia rindu suara ibunya memanggil dari dapur, rindu aroma kuih panas, rindu bunyi hujan menimpa atap zinc. Dunia baru ini indah, tapi penuh protokol dan jarak. Orang datang bukan kerana kasih, tapi kerana nama. Ada senyum yang manis di depan, tapi tajam di belakang. Di tengah keramaian, dia merasa sendiri, kesepian yang lebih sunyi daripada malam-malam miskin dahulu. Suatu petang, selepas sesi fotografi untuk majalah fashion, juru gambar memintanya tersenyum lebih glamour. Siti memaksa senyum, tetapi matanya kosong. Dalam pantulan kamera, dia melihat versi dirinya yang berbeza. Seorang wanita yang berjaya, cantik, tapi jauh dari gadis kecil yang pernah menyanyi di bawah cahaya lilin. "Di mana aku yang dulu?" pikirnya. Soalan itu melekat di dada, lebih berat daripada kalung berlian di lehernya. Namun, di balik segala itu, dia tidak pernah berhenti bekerja keras. Dia tahu bahwa dalam dunia hiburan, satu langkah salah boleh menghapus seluruh usaha bertahun-tahun. Maka dia tetap disiplin, tetap rendah hati, tetap menyapa peminat walaupun letih. Kerana baginya, setiap sorakan bukan sekadar pujian, tetapi pengingat akan perjalanan panjang dari tanah merah hingga ke karpet merah. Siti juga pernah jatuh di puncak, pernah dikhianati oleh orang yang dipercayai, pernah kehilangan projek besar kerana politik industri, pernah menangis diam-diam kerana tekanan yang tidak tertanggung. Tapi setiap kali itu berlaku, dia mengingat satu hal yang pernah dikatakan ibunya, "Cenana, kalau dunia menolak kamu, jangan marah. Dunia cuma menguji sejauh mana kamu mahu berdiri." Kata-kata itu menjadi jantung kekuatannya. Dan dari setiap luka, dia bangkit dengan lagu baru. Lagu yang datang dari hati yang sudah kenyang dengan air mata. Lagu-lagu itu membuat jutaan orang tersentuh kerana mereka mendengar bukan sekadar suara, tetapi jiwa. Kini, ketika berjalan di karpet merah dengan kilauan lampu kamera, Siti masih menunduk seketika sebelum melangkah. Itu kebiasaannya sejak dulu, tanda hormat pada tanah, pada masa lalu, pada diri sendiri yang pernah miskin tapi bermimpi. Kadang-kadang dia tersenyum samar ketika orang bertanya, "Apa rahsia kejayaan Siti Nordiana?" Dia tidak pernah punya jawaban pasti, kerana di hatinya, kejayaan bukan lagi tentang harta atau nama, tetapi tentang keberanian untuk tetap menjadi manusia, meski hidup kini dikelilingi cahaya buatan. Dan setiap kali tirai pentas ditutup, setiap kali dunia bersorak di luar sana, di sudut sunyi, jiwanya masih terngiang satu pertanyaan yang sama. Pertanyaan yang tak pernah mendapat jawaban. Adakah kebahagiaan benar-benar wujud dalam sinar lampu pentas ini, atau hanya bayang-bayang yang menipu mata? Malam sudah larut. Di luar jendela banglo megahnya, hujan turun perlahan, menitik di atas dedaunan seperti irama lembut yang mengembalikan kenangan jauh. Siti Nordiana berdiri di hadapan tingkap besar, tangannya memegang cawan teh yang sudah suam. Di kaca itu, bayang dirinya terpantul samar. Separuh wajahnya diselimuti cahaya lampu, separuh lagi tenggelam dalam gelap. Ia seperti dua dunia yang masih bersemayam dalam satu jiwa. Dunia yang dahulu dan dunia yang kini. Di kejauhan, bunyi enjin kereta mewah berlalu. Namun di dalam ruang itu, hanya keheningan yang berbicara. Di sebalik semua yang dia miliki kini, rumah besar, pakaian berjenama, undangan ke majlis-majlis anugerah,
Ada sesuatu yang tak terungkap. Seolah-olah setiap sinar lampu yang menyorot wajahnya di pentas, turut menyorot bayangan masa lalu yang tidak pernah benar-benar hilang. Dia menarik nafas panjang, matanya memandang keluar, di mana lampu jalan berkelip seperti bintang yang jatuh ke bumi. Tiba-tiba, kenangan lama menembus ingatannya. Suara radio kecil yang berdesis, botol air kosong yang menjadi mikrofon, suara ibunya memanggil dari dapur. "Nana, jangan berhenti menyanyi, walaupun tiada siapa mendengar." Kata-kata itu masih hidup, bergema di dalam dada yang kini penuh dengan segala pencapaian duniawi. Siti meletakkan cawan di tepi jendela. Uapnya lenyap perlahan, seperti waktu yang tak pernah menunggu sesiapa. Dalam hatinya, dia tahu perjalanan ini belum selesai. Setiap pentas yang ditakluk, setiap lagu yang dinyanyikan, bukanlah garis penamat, hanya bab baru dalam kisah yang lebih panjang. Kadang-kadang dia tertanya, apakah semua ini berbaloi? Adakah kekayaan, kemasyhuran, dan sorakan penonton benar-benar mampu menenangkan hati yang dahulu hanya memerlukan sepotong roti dan segelas air teh? Dia tersenyum samar. Senyum yang tidak lagi milik gadis kampung, tapi juga bukan milik bintang yang sempurna. Mungkin antara dua dunia itu ada ruang di mana dirinya masih berdiri, tempat di mana mimpi dan kenyataan bersentuhan, tapi tidak pernah benar-benar bersatu. Di luar, hujan semakin renyai. Langit malam Kuala Lumpur menampakkan kilauan samar di balik awan. Siti menatapnya lama, seolah mencari sesuatu yang pernah hilang. Mungkin bukan jawaban, mungkin sekadar ketenangan yang tak dapat dibeli. Dan di saat itu, dia menyadari sesuatu, bahwa setiap langkahnya, dari tanah merah Seremban hingga ke karpet merah dunia hiburan, bukanlah tentang kemewahan atau nama besar. Ia tentang keberanian seorang gadis kecil untuk bermimpi di tengah kekurangan, untuk terus bernyanyi ketika dunia sunyi, dan untuk berdiri teguh walau cahaya yang menyilaukan cuba membutakan mata. Cahaya dari luar tingkap menyentuh wajahnya, lembut, samar, dan hangat. Dalam pantulan kaca, dua sisi dirinya bertemu. Satu masih memegang botol plastik, satu lagi menggenggam mikrofon sebenar. Antara keduanya ada benang halus bernama hidup, yang tidak pernah putus walaupun waktu terus berjalan. Malam itu, Siti Nordiana hanya berdiri diam, membiarkan waktu berlalu tanpa kata. Di matanya ada sinar yang tidak berasal dari lampu, sinar yang lahir dari jiwa yang pernah hancur, lalu belajar menyinari dirinya sendiri. Mungkin, seperti kata ibunya, kebahagiaan bukanlah sampai ke puncak, tetapi berani mendaki. Dan mungkin sahaja, kekayaan sebenar bukanlah emas di tangan seseorang, tetapi ingatan dan keberanian seorang gadis kecil yang menyanyi dalam gelap, percaya bahwa suatu hari nanti dunia akan mendengarnya. Lampu kota masih berkelip-kelip, hujan berhenti. Di tingkap, pantulan wajahnya pudar, hanya meninggalkan bayangan samar, separuh ingatan, separuh mimpi. Berkelana di antara dua dunia ini, Siti Nordiana masih berdiri di situ, tanpa henti, kerana perjalanannya diteruskan.